Фатима, марша йогӀий. Элира салам, маршалла. Нохчийн меттан институт маца кхоьллина, и кхоьллинчул тӀаьхьа хӀун кхиамаш хилла шу кхузахь? Цунах лаьцна дийца. Адам, нохчийн меттан институт кхоьллина ша дукха хан яцахь, суна схьахетарехь, хӀинца, ма-дарра аьлча, кхо-диъ шо сов хила там бу иза. Хьалхара Институт развития образования яра, цул тӀаьхьа иштта цӀе хийца а хийцина, нохчийн меттан институт аьлла цӀе хийцина йоккхуьнан. Ша кхоьллина дукха хан яцахь, кху кертахь дуккха кхиамаш хилла, дуккха белхаш бина, хӀунда аьлча кху институт чохь болх беш берш уггар хьалха и вай республикехь ца хилча йиш йоцу Ӏилманчаш бу, шайн дахарехь дуккха зеделларг долуш, дуккха белхаш бина нах бу. Нохчийн меттан литературин книгаш кхоьллина болу, церан авторш бу, методический кхоамаш кхоьллина нах бу, уггар хьалха дошам язйина и хӀоттийна болу Ӏилманчаш бу. ХӀинца кху шарахь аьлча, хӀара нохчийн меттан шо кхоллар бахьана долуш, кхул хьалха дуьйна дӀа шайн дӀаболийна болу белхаш алсамбахар бахьана долуш, и жигарбаккхар бахьана долуш, кху шарахь дуккха кхиамаш хилла нохчийн меттан институтан кертахь. Уггар хьалха иза 10 томехь кхоьллина йолу дошам цхьана томе нисйина, иза араяьккхина вай 25-чу апрелехь. Цул совнаха кху шарахь пхи-ялх республиканский ала мегар долуш конкурс дӀаяьхьна, иза нохчийн меттан йолу хьехархо конкурс ю, нохчийн меттан йолу кабинет цӀе йолу конкурс ю. Иштта нохчийн меттан литература олимпиадаш дӀаяьхьна дешархошна юкъахь, цул совнаха школашкара дешархошна юкъахь, колледжехь, техникумехь болу студенташна юкъахь сочиненеш гӀолехь хьаязйина ала, и толлуш царна юкъахь конкурс дӀаяьхьна. Иштта цхьаьна еша вай бохуш кхин цхьа конкурс дӀаяьхьна. Цигахь байташ йоьшу, и шайна гӀолехь хеташ болу авторшна байташ йоьшу, иштта и видеороликаш хьакхоьхьуьйту конкурс яра. Кху ах шарахь и болх дукхахберг ала мегар долуш чекхбаьлла. Вай кхин цхьа конкурс ю дӀакхайкхийна. Иза нохчийн меттан говзанча аьлла конкурс ю мехкадас. Хьалхара этапе дакъалаца баьхкинчара цигахь долчу тӀедахкаршна, хаттаршна жоьпаш луш и белхаш бира. Цул тӀаьхьа оха иза талла а теллина, хӀинца дукха хан йоцуш вай дешаран, Ӏилманан министерство оцу декъашхошна юкъахь тоьллачарех волу 100 стаг билгалваьккхина, церан список дӀа аьлла дӀакхайкхийна ю. Иштта цу список юкъе вахана, кху шарахь вай дӀаяьхьна йолу, ас лакхара ма-аллара, хилла йолу конкурс юкъе декъашхой хьалхара меттигаш яьхна болу нохчийн меттан йолу хьехархо верг а, нохчийн меттан йолу кабинет кечйинарг а, нохчийн меттан олимпиадехь хьалхара меттиг яьккхина волу декъашхо, дешархо ву иза, нохчийн литературехь хьалхара меттиг яьккхина волу дешархо, иштта и сочиненеш хьалхара меттиг яьккхина болу декъашхой. Уьш и хьалхара этапехь дакъа а ца лоцуш, оцу конкурсе шолгӀачу этапе дехьабаьхна. Иштта и белхаш а чекхдевлла вай цкъачунна. Цул совнаха вай кху институтехь ши-кхо шо хьалха дӀаболийна цхьаккха болх бара. Иза вай дешаран образовательный ресурс олуш ю, дешаран ресурс, дешархо аьлла цӀе йолуш, цу тӀехь вайн федеральный ресурс ю, Я класс учи ру, Российская электронная школа, Московская электронная школа. Царех тера иштта вай нохчийн мотт, литература Ӏамо, вай школашкахь берашна дакъалаца регистраци йина, цу чохь и гӀирс кӀезиг хилар бахьана долуш, тхан кху институтехь кхоьллина центр ю, дешаран хаамийн технологийн центр аьлла. Оцу центре белхалоша дӀакхоьхьуш цхьа болх бара, хӀинцалц иза «Урок 95» бохуш проект яра. И сайт яра оха лелош, цу тӀехь видеоурокаш яра тӀейогӀуш оцу хьехархочунна шен класс чохь оцу берашна гӀо-накъосталла дан латош а цаьрга оцу, у тӀехь эр ду-кх и вай интерактивный, цу тӀехь гайта йиш йолуш. Делахь а цу чохь регистраци йина, цхьа тӀедахкарш деш, церан балланаш оьцуш, балланаш йохкуш, и хьажа таронаш яцара церан. Цундела хӀара дешархо сайт кхолла еза аьлла, и тӀедиллинера оха шина-кхаа шарахь, цу тӀехь болх бинера, дӀадаханчу шарахь дешаран шо чекхдолуш, вай дешаран, Ӏилман министерстве тӀедилларца апробаци чекхъяьллера цу сайте, тӀаккха кху шарахь октябрь баттахь вай и сайт массо а республикехь мел йолу дешаран хӀукматашка юкъаяьллина ю.